Nyob zoo nawb ib tsoom me phooj ywg na. Kaj ntug tag kis no sawv ntxov peb ua ke mus hlais zaub nyuj na. Kuv ces haiv neeg rau rua qauj ces tsis paub ua dab tsi, tsis paub nrog luag ua laj ua luam, ces niaj hnub mus hlais zaub nyuj, los pub nyuj sib nraus xwb os ib tsoom me phooj ywg. Ua ke nrog peb mus hlais zaub nyuj na. Hlais zaub nyuj na, tsoom phooj ywg na. Tej zaub nyuj no ces niaj hnub mus hauj lwm lawm ces poj niam lawv tuaj nthua, lawv tuaj tu xwb ib tsoom phooj ywg. Yog yus tsis muaj poj niam nyob tsev ces yuav pab ib hnub lawm ces ntshe zoo li qub. Txog ntawm tsev mas nquag nquag, tej no mas ntug du lug nawb. Tej zaub nyuj yog tej no. Tab tom tej no ces txiav tag nrho ces kawm tshuav tej no los pem nawb ib tsoom phooj ywg. Nrog peb txiav zaub nyuj nawb ib tsoom phooj ywg na. Tuaj txog kiag hav zaub nyuj lawm na. Txiav zaub nyuj. Ces kuv txiav tau ib pob no ib tsoom phooj ywg, mus txog hauv qhov chaw pub nyuj ces muab tshij rua cav ces tsuav pub nyuj xwb na ib tsoom phooj ywg. Coj nej los saib li no ib tsoom phooj ywg. Ntev ntev no tsis muaj sij hawm tsis tau thaij nam rau nej ib tsoom phooj ywg saib nawb. Peb nyob lub teb chaws npaj npaj noj no ces nws toj roob hauv pes nws yeej yig puag saum tej laj li os. Nej pom ntawm no, lub roob saum no ces lub roob sab Phav Tas uas ntsia ntsoov rau sab Thaib teb sab Npws Kas ntawd nawb ib tsoom phooj ywg nawb. Mas sib ntsib dua.